Vivi'i atu ia i lo tatou Alii, ia ifo agelu ua mau i luga. Aumai a le pale alii lelei, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai. Ia sauni lava i viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao. O nuu atoa i le atu laulau, faalogo mai i lenei valaau. Ia outou talia lana pule lelei, ia faapaleina le tupu aoao. Ne i galo i tagata e ua ola ai, o le malaia sa tatou i ai. Ia sauni lava i viiga tatau, ia faapaleina le tupu aoao. Ia lava oe lo matou Tama i lenei vaega o le afiafi na o matou maua i lou alofa ma lou agalelei. Matou i ai foi i luga o le matou faasoa ma le polokalame ae matou te faafetai ma viia lau afio ona o lou agalelei silisili ese i lenei aso atoa. Sa tuitaapeina foi le aiga lenei ua ta ua taliu mai foi fanau i aoaoga e le gata foi lea o i latou sa faigaluega. Manatu foi e faapea i luga o upega tafailagi si o matou aiga mafuta i le taulaga afiafi. Faafetai, faafetai, faafetai i lau tausiga valaau tama. Ia taitai matou i lenei afiafi la matou faalogologo i lau Afioga Paia, o lou lava Agaga na te faalauteleina ina ia o matou malamalama, ina ia o matou olioli ma fiafia pea le Alii e faalogologo i le uiga lilo o lou Malo, lo matou Atua, faatasi maia. Matou te moomia oe ona o Iesu. Amene ma amene. Ia faatalofa atu i le faafofogaaga Samoa lou atunuu, ae le gata foi lea o le aiga o le Faatuatua, ia ma le tino o Keriso i lenei vaega o le afiafi, le tatou polokalame o le taulaga afiafi. Faatalofa atu i so o se tafa, faatalofa atu i so o se itu, ia mafai ona maua mai ai ia le tatou polokalame. Ia faamanuia atu le Atua ia te outou, o ai foi se tasi o agai mai luga o le ala, ia faamanuia oe. Aua ne i e matele i lou matamata ia ina i te i ua afaina lau taavale. Ae a e taunuu i le fale, mafai lava ona e toe matamata ma e toe vaavaai ai. A o lou saogalemu, ae faafetai mo lou auai, faafetai mo lou mafuta mai, a o se fautuaga vaivai lea o tuuina atu, ua ne i e faaaogaina le tatou polokalame e te matamata i luga o le ala, lei lou matamata a la e te le o aveina le taavale. Ae afai o e faatautaia le taavale, ia alofa i si ou toalua ma si au fanau, alofa foi i lau pasese, ia afai foi na o oe ia, o le fautuaga lea ma le agaga faamaualalo. Ia, ia lelei, agalelei le Atua i le tatou polokalame i lenei afiafi. Tatou tusi lea tatou te i ai lava o le lua le tupu, lua le tupu a o lona mataupu e 8. Praise God. Lua le tupu a o lona mataupu e 8. Praise God. Ia, lea ua uma ona faauu ia le tama o lea ua uma ona faauu matau lea foi o polokalame o le mea matautia i polokalame o le taimi o le Atua o le taimi e sili ina tāua. O le taimi o le Atua ia te oe, o le taimi lea tatou tulituli ma le matagofie ina ia faapea ona ta matamata ai i faamanuiaga a le Atua. Ta te i ai le taimi o le Atua i lou soifua ma lou ola, lou valaauina ma lou valaauina. Ese le manaia o le ta faataunuuina o polokalame a le Atua i le taimi ua fetalai mai ai le Atua mo i tāua. Praise God. Hallelujah. Ua mataulia lea ua alu ia, lea ua alu le le tamaloa o Elisaia, lea sa tatou i ai ananafi i le afiafi. O le taimi taunuu o se mea e tei ai le nuu, a i le taunuu atu o le tamaloa o Elisaia, ae faalogo loa i ai le tupu o Peniata, fai sina tigaina o Peniata. Ia tuli ai lana feau e alu se i fesili a pe toe ola pe toe pe o le a le mea la tupu iā ia. A o lea ua ua tei le tupu ina ua alu atu ae fai mai ia o oe lea la tupu. Ae vaai atu ua tagi le, le perofeta a. Ia pei ona tatou faalogologo le tagi o Iesu ona ua vaai atu i le nuu ma sauaga o le a oo i ai. Faapena, o le ata lea o le tagi a le perofeta, ua tilotilo le perofeta ma lana tala na fai ia Asaeli. Aleluia. Praise God, ma lana tala na fai ia, ia, ia Asaeli le auauna a Peniata. Ia, praise God, e uiga i le oo, hallelujah, i le oo lona lima ia Israel. O le lima tausaga o Ioramo le atalii o Apu, le tupu o, Ios, o Israel, a o fai Iosefatu ma tupu. Praise God, hallelujah. A o fai Iosefatu ma tupu o Iuta. Na fai ai Ioramo le atalii o Iosefatu ma tupu iā Iuta. Ah, hallelujah. O le lima o tausaga o Ioramo le atalii o Apo, le tupu o Isaraelu, a o fai Iosefatu ma tupu a o fai Iosefatu ma tupu o Iuta. Na fai ai Ioramo le atalii o Iosefatu ma tupu iā Iuta. A taulia e, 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 e tupu mai le tamaitiiti lea, a la ia Iosefatu. Oti atu Iosefatu ae soo mai ma lana Ioramo. O ua pea Ioramo le tupu, tupu o Ioramo le tupu o Israelu. A o Ioramo foi le tupu o Iuta. A o le, a o le vaega lea, tusa o tagata tonu a ia na tupu ai le faalavelave i totonu o le nuu. Ua, ua sili aupule le faiga o le mea. A, tusa ua fesopoa'i gafa o Isaraelu ma Iuta i gafa o tupu. Ua lea ua nofo le afine o Haleluia, o le tamaloa o Iora o Aapo ma le atalii o Iosefatu. Lea la e maua mai ai le, le vaega lea a. Praise God. Viia le, le Alii. O le 32 o ona tausaga na fai ai o ia ma tupu. E valu foi tausaga ua fai ai o ia ma tupu o Ierusalema. Na le valu ala tausaga aisea le mea ua valu ai. Ia, faapena a ua, ua amata ona i ai mea tutupu i, i le nuu le tatou faautauta ma tatou vaavaai. Agai le faatasi mai ma le agai mai o le Atua. Haleluia. A le fai ai e tatou mea sese i le galuega a le Atua. A, 18. Na ia savali foi i le ala o le o tupu o Isaraelu pei o ona faia e le aiga o Aapo, auā o le, o le afafine o Aapo na fai manava. Ua fai foi o ia le amio leaga i luma o Ieova. Ia, mea lea. Amio leaga le tagata i luma o Ieova. I ia le Atua. Amio leaga i se alagologo toalua le afiga o, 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 o Aapo. Aapo le lona toalua le, le fafine amio leaga le le o Iesapela le ua. A, oka, oka e. O lona uiga o aumai ia mea leaga i luga, avatu mea leaga i Iesapela sau ma, ma mea leaga. Oka le tele o mea ua faaletonu. O lana nofoaiga foi na foua ai Iuta e Etoma. ua latou faanofo so latou lava tupu. Ona alu atu ai lea o Ioramo i Seira, ua ia te ia foi o Kariota uma. Ona tulai lea o ia i le po, ua na fasi iā Etoma, na sio ia te ia atoa ma alii o Kariota, ona sola ai lea o ia i le nuu. Haleluia, i o ona sola ai lea o le nuu i o latou faleie. A ua foua le pule a Iuta e Etoma, ua oo lava i ona po nei. Ia, viia le Atua. Etoma o le uso o Esau lea ua sau. Ua ofi mai Esau i totonu o le va lea. Fai mea leaga. Mai aisea? Leaga ua amio leaga le tupu o Iuta. Faapaupau le olaga fai mai ua ola i tupua, ua ola i tupua. Pei o le olaga o le fafine o le aiga o Sa Aapo. O le 12 o tausaga o Ioramo le atalii o Aapo, le tupu o Isaraelu, na fai ai ma tupu a Asaia le atalii o Ioramo le tupu o Iuta. Le ua see mai a Asaia. A Asaia la lea o le tama le fine o Atalia. O le tama le fine o Atalia. La ua fai ma tupu iā Iuta. Tatou, o le tatou vaavaai i le taimi foi iā ia ma le taimi o le Atua e aveese ai se mea e le. Aleluia. Mai lava le Atua ua uma lou taimi ua uma. Mai lava le Atua ua iu le taimi ua iu le taimi. O le tamaitiiti lea o Asaia, o le tama a le fafine o Atalia, o Atalia o le afafine o Apo, lea na nonofo ma le afafine o Iosefatu. Lea ua tupu ai le faaletonu o le Malo, o Malo ia e lua. Aisea? Leaga ua faaaiga a Apo mai ma le tamaloa lea o Iosefatu. Sau ai lava lea o le mea sese ua fai e Iosefatu. Lea ua see mai lona atalii, lona, lona, great, lona son. Hallelujah. Lea ua see mai lona, lona grandson e fai ma tupu iā Iuta, a o le amio o le leaga ia. O le 12 o tausaga o Ioramo, le atalii o Apo, le tupu o Isaraelu, na fai ai ma tupu Asaia le atalii o Ioramo, le tupu o Ioramo, le tupu o Iuta. Ua fai ma tupu Asaia i le 22 ona tausaga. E tasi foi le tausaga, haleluia, na fai ai o ia ma tupu i Ierusalema. Kasi, kasi a le tausaga fai ai ma tupu Asaia. Ia le la tatou vaai atu po o le a le taimi na oti ai Asaia. A o le igoa o lona tinā o Atalia. Ia, Atalia le fine lea, le afine o, praise God, le afine o Mary, mataulia o le, o le, grand, o le great granddaughter o Mary le tititi lea, a ua le afine o Apo. Hallelujah, o Mary o tama o Apo. Viia le Alii i le tupu leaga o amata na leaga le nofoaiga ia Isaraelu lea ua oo mai le aiga o Apo ae sole faateleina sole Samoa lou atunuu o le augani a le a le Tusi Paia ma i tatou uma i o tatou sosola ese haleluia mai tagata amio leaga. Te vaai atu a la e te vaai atu a e amio leaga a la e te mulimuli ai a o le isi mea na e vaai atu a e leaga le amio a la e a la e lotu a a o le mea nga la e wha la e suesue mai le o lou iloa o le mea leaga la e ke vaai atu ai i mea leaga e kupu mai le faifeau a la ke nofo a e ke lou iloa atu a o pogisa ai lau vaai tō i luga alu ese sole O le isi tagata e vaai atu i mea leaga e vaai atu se ua le falesa le makiga e fa o au mea e maua le falesa. O le a sau mea e maua le falesa e ke maua se faaolataga i se falesa. A la ua e tilotilo le ua aoao i tatou tatou te iloa atu mea leaga alo ese. Haleluia. Ia le Alii, a o le tatou vaai atu i mea leaga lea tatou te o agai ai. Sole. Tatou uma e tofu tatou ma faifeau, tatou iloa amio mea e fai e faifeau. E le se faapea o sou faapelepele ma sou ava i le Atua. E ke le o ava i le Atua. Leaga o taimi o le, o le, o taimi, haleluia, ua mavae, sa ava tele tatou uma, haleluia. A lea ua tatou vaai, ia ola lou agaga. Aleluia, ia faasaoina oe mai le afi i Kena. A e iloa le mea leaga e matua e kilo la ua e ke kilokilo ala e ke alu ae lo. Sole. Haleluia. Faapea te alofa i le tagata o le Atua, leaga la e fai mai ia alofa i le tagata o le Atua. Ke iloa e afua ma le tagata o le Atua le mea sese. A le ua tuu mai ia te oe pe iai, o le ua tatou le o toe o i se faifeau, tatou te le o toe o ia Mose. Ua tatala, ua tatala le ie puipui i le taimi na maliu ai Iesu, ua omai tagata ae vaai atu, sole, ua vaai le ie lea. Aleluia, ua tatala la le ie lea, ae vaavaai atu ai tagata i fafo i o i le, i, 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 le, i le, le mea silisili ona paia. Ua tilotilo uma i ai tagata. O le a le uiga o ia mea? Ua e sau lava oe, oe o le faitaulaga. Ua e sau lava oe o le faitaulaga e te faamaualalo i luma o le Alii. Ua e iloa le manaoga e ave o le loto faafetai, o le loto vivii, o le loto faamaualalo, ioe, o mea uma tatou te o i o tatou sese. Ua tatala oe i luma o le Atua, le a mea e fai ai ia lau oe loto? Leaga e te le masani ai, le masani ai taimi o muamua i le feagaiga tuai. E le o ni tagata e fai ni lotu i le Atua. E le fai ni viiga i le Atua. No! Ae seiloga e sau le failauga faatoa fai taulaga lea i le Atua. Ae a le taimi ua tatou i ai? E tatau ona tatou poto ina ua tatou faalogo i le Agaga Paia. Tatau ona tatou atamamai ina ua tatou faalogo i le Agaga Paia. Tatou vaai i le Agaga Paia ma le totoa. Faaali mai i tatou, e leai se isi ou alofaga. Te alu atu foi nae, o le faifeau lea nae auauna, nae vaai mea na faia le faifeau lea. Ua vaai au ke ava langa o lau auauna. Io, kusa e ke vaai faapena ae omai ia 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 agelu saisai lou gutu ae koso oe i tua i le mea la e i ai le tuapio. Oi sai. Aleluia. Praise God. Le ua ua mai le mataupu e iva. Ua valaau le perofeta o Elia, Eliseia, i le tasi soo o le au perofeta. Ua faapea atu, Ina fusi ia lou sulugatiti, ma ave lou lima lenei fagu, fagu, ma e alu atu i Ramota Kiliata, a e oo foi i ai, ia e sailia Ieu le atalii o Iosefatu, le atalii o Nimesi, i le e ulu atu ai ma fai atu ia te ia, ina tulai ia i luma o ou uso, i le ave ia te ia i se afeafe tuloto, ona e tago ai lea i le faguu, ma liligi ifo ai i lona ulu, ma fai atu, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova ua ou faauu ia te oe e fai ma tupu o Isaraelu. I le e tōina le puipui ma e sola, aua lava ne i e faaali. Ona alu ai lea o le taulealea, o le perofeta foi le taulealea i Ramota Kiliata. Ua oo mai le taimi e faaaoga ai oe. A lea na ou fai atu ananei, te le toe faatali i se isi. Faatali le afio ifo o le Agaga Paia, faatumu oe i le Agaga Paia. La e fai mai faatumu lau fagu i le suauu, o le faatumu o tatou. Taimi na sauni ai ia Samuelu e alu e faauu Saulu, a Tavita, mai le poloaiga ma le afioga a le Atua alu e faauu le atalii o Iese. Fefe. Ae fefe Samuelu. Ae fefe Samuelu, a ua malamalama lelei Samuelu, ua uma nana ia taua, ua saeia le Malo. Ae i ai le mea na ia tatou o le palaai le oti. A, tatou uma e fefe leaga o mea o, haleluia, o mea le faalogo i se tamaloa soli, fefe le oti. Ua oo le taimi e faaaoga ai oe. A lea na ou avatu ananei lava. Saeina o le ie puipui. You free to go and worship God. mai totonu o lou fatu, from your inner man, te tapuai ai i le Atua i le agaga ma le faamaulalo. Haleluia, te tautino ai i lou gutu ma talitonu i lou loto o taua o tagata agasala. Ia silasila mai le Atua e te malamalama i lau tapuaiga lea e fai. E te malamalama i au mea ia e fai e le o ni mea e aoaoina mai ni tagata. Amene. Ia e alu ma lou talitonu o mea ia e te alu i ai, o mea e le aoaoa atu ai ni tagata, o mea ua saunia e le Atua i o tatou loto i le faatasi mai o le Agaga Paia. We are blessed generation. O le tupulaga manuia i tatou. O le tupulaga o faamanuiaga. Fa mai Iesu e le mavae le tupulaga lenei. Kākou. Kākou 2000 tausaga le oo mai i le taimi nei. A le e le i atoa le 2000 i le tū faa-Iutaia. E le i 6000 foi tausaga iā Iutaia. E ese lava le tatou kalena, ese le kalena a Iutaia. E le i 6000 tausaga. E le i 2000 foi tausaga le tatou te tau ai le 2000 tausaga. No. Haleluia. E faamaoni i le Atua i ana afioga, e faamaoni i le Atua i lana upu. A faatuai mai foi le Atua e pule aoao le Atua, ua na tau mai i tonu o lana afioga paia, Sapakuka. Fai mai e le faatuai mai le Atua, a ua faatuai mai. Na e toe talanoa mai ai i le tusi a Peteru. 3, 2 le Peteru a le mataupu e 3, a lona fuaiupu e 9, 10, na e kalagoa mai le faatuai mai o le Atua. Viia le Alii. A o lea ou te i i le faaaogaina o oe e le Atua. Ua oo mai taimi e faaaoga ai oe, taimi e, haleluia, e ao ona faamanuia atu ai le Atua ia te oe. Lea, lea ua oo mai le taimi o fai mai le tamaloa o tau. Faatumu lau fagu i le suauu. Lea na ou talanoa atu ai iā Saulo, o iā, iā Samuelu, e fai atu e faatumu le fagu. Ua uma na ia iloa ua sasae le Malo, ua uma na ia faia foi a, e faapena le saei e le Atua le Malo ia te oe ma tuuina atu i le tasi tagata. O upu ia Samuelu. A lea ua fai atu le Atua faatumu lau fagu i le suauu. Haleluia. Ma e alu e tau le feau ia, ia le aiga o Iese. Ae fai mai tala sa a faalogo ai, a faalogo, a faalogo Saulo na fasioti le ia te au. Aleluia. La e mataupu e 16 o le tusi a muamua le Samuelu. Muamua le Samuelu, mataupu e 16, ia lea, lea ou te faitau sao koe ae oso mai. Ua fetalai mai Ieova iā Samuelu, E te faanoanoa iā Saulo seia afea? Auā ua, ua o au, ua ou lafoai ia te ia, ina ia le fai ma tupu. E lafoai loa e le Atua, e le lafoai ae alu oe e fia kama lelei i ai, ma e fia, ma e fia keukeu lumafale i le tagata. Alo? Ae loa lea ua fai atu le Atua ua leai se avanoa, alu fai le, le upu a le Atua. Ae aua te fia teuteu lumafale ai. A. Ia, faalogo. E te faanoanoa iā Saulo seia afea? Aua o au ua ou lafoai ia te ia, ina ia le fai ma tupu o Isaraelu. Faatumu ia lau fagu i le suauu. La e mea ke faanoanoa ai. Se se i faalogo atu lava se i tuli atu le tala a le toeaina o fai. Se i se i tuli atu. Faatumu ia lau fagu i le suauu. I le e alu, ou te auina atu oe iā Iese le Peteleema, auā ua ou iloa i ona atalii le tasi ou te faia ma tupu. E muamua ngā fuaiupu e lua le mataupu e 16. Muamua le Samuelu 16 le fuaiupu la le lua. Ua fai mai Samuelu pe faapefea ona ou alu atu ai. Oka oka. A faalogo ai Saulo, ona fasioti ai lea o ia ia te au. Haleluia. E ia ia le fefea. Ai ke iloa oe. Fefea Samuelu anga le lo kumu langa fagu. A o le tagata lea na uu tapatapa. Haleluia. Lea ua tatou iloa e i ai le Agaga Paia. Haleluia. A o le Agaga Paia te tu i lou faatuatua. Faatuatua le masalosalo. Masalosalo le faatuatua i o Samuelu. Ia ua tau fai atu le Atua e faatumu ae faafagu suauu ae alu. Ia tau sailiili pe o le a le ituaiga faiga aua foi e le masani na o ni tagata agai Petelehema e fai ai ni taulaga. Na o tagata e o atu i le mea la e i ai Samuelu ae le, e le mafai ona alu Samuelu i se mea faafuasei alu i fea. Mataulia la e mafua na mea mo mo tagata foi le le vaavaai ma fai tatala a tele le fai tatala e no vai sa fa ua e suesue le tupu a pe suesue faapena. Ni pe tatou oo i le taimi e te tautala sao ai. E faasao ai lau tautala ae aua e te fepiopioai. Aua tatou te toso, tosoina se mea sese, ma tatou faalafia se mea sese e inosia ai tatou i luma o le Atua. Haleluia. Ia lea ua fai atu i ai. A le manaia o le valaauina o le tamaitiiti lea a. Toe foi atu la i tua le tupu a, tupu mataupu e iva. Le ua ua o le mataupu e iva, le ua ua alu atu le mataupu e iva le faauuga o le tagata lea o Ieu. Mataulia o igoa ia e lua lea na fai mai le Atua ia Elia. Mataupu e 19, le fuaiupu e 15, 16, 17. Alu e faauu Asaeli e fai matua. Lea ua uma ona faauu, ua le, e le o, e le o, e le o Elia lea e faauua. Sui le taimi o le Atua o le taimi sao. Ma le taimi o le Atua o le taimi e tatau. Ese le tagata lea na o le mafuaaga lena na fai atu ai le ae faauu Elisaia e sui ai oe. Ia sau loa ia ia le toeaina o Elia faauu muamua Elisaia. Haleluia. Ae tapena lana malaga e alu i le, i le lagi. Ae tapena, o i tatou ua faauuina i tatou e le Atua. Haleluia. Tapena Iesu e agai i le lagi ua uma ona tuu mai le faauuga i luga o lana au aposetolo. Lele, lele ua palasi mai, ua faatumuina e tusa. Haleluia. O le maanataia ai le tupua, lea ua faatino. Malepe atoa le tupua, o le aulo, o le ario, o le apamemea, o le omea, o le uamea, malepe atoa. Aia, a o le maanataia ai le tupua. Ua tupu, ua tupu, ua tumu ai le lalolagi. O le tala lea a le Tusi a Tanielu. Amene. Ua tumu ai le lalolagi. O le ata o le Malo Iesu Keriso. Fai mai tala a le faamatalaga a Tanielu, o le taimi o lea Malo, ae tulai mai le Malo e le faaumatua. A le taimi o Malo ia e fa, e tupu lea tatou te i ai le taimi o Roma. Le taimi na tupu ai le faalavelave ia Roma. Lea e toso mai a e oo mai le taimi nei, lea i ai tamatamai vae o le tupua, e le i tupu mai le mea lea. O lea e agai mai. Toe pau lava lea, a lea ua i totonu. Lea ua tatou vaai atu i mea lea ua tutupu mai o i Ierusalema. Tatou vaai i lea atunuu ma lea atunuu. Totonu o Europa, totonu o Asia, haleluia, vaega o Aferika, ua migoi atoa ia konitineta. Ua luluina e le Atua e faataunuu le mea finagalo i ai le Atua. Haleluia. Haleluia. Ua luluina malo uma o le lalolagi. A lea foi te luluina tatou. Ae ese le manaia o lou nofo i lalo o le Haleluia, o le faamalumaluga o le Agaga Paia ma fetalai mai i lou loto e pupula ai o tatou mata faaleagaga. Tatou te iloa ai le mamalu o le Atua. E te le popole i se mea. E te le feafea i se mea. Ae te vaai i manuia o le Atua. Haleluia. O oe ma lou aiga. Viia le Alii. Praise God. Viia le Atua. Ia. E matautia le Atua. E silisili ese le Atua. La lo faatonu. La le ua alu atu le taulelea. Sau e alu a e taunuu i o i Ramota Kiliata. Ona e fesili lea i ai o la i ai o le autau, o la i ai o taitaiau. La i ai ma le tagata igoa ia Ieu, e tele taitaiau la i ai o. A ia e fesili i le tagata igoa ia Ieu, a maua loa Ieu, na e fai lea pe maua se avanoa e te lua atu ai sina afeafe se i fai ai le tala. E te ala atu la ua iloa laga iloa lelei mai ia o le soo o le au perofeta po o le perofeta po o le faifeau le ala atu. Pei foi o tatou tatou te iloa mai ia i le susu mai a le faifeau i le Aso Toonai, e, Vaai le faalala le sau faifeau. Vaavaai faapena. A, iloa atu lava le faifeau la e sau. Iloa foi le feau la e sau a le faifeau. O la e sau e asiasi, la e sau le Aso Toonai. Fai mai lona pelau e faapena a lea tatou te vaai. E alu atu la le tagata, e alu atu o la e faapotopoto, o la e fai le talanoaga a le aualii e. Ia po o la foi e inu sa latou ti. Ae taunuu loa le tagata se faamolemole o lau feau. Pe mata e maua mai ia ieu faamolemole. Ia, faamole lava pe maua se avanoa ta talanoa ai ieu. Ia omai loa ta omai ieu, e le mafai ona tao atu i le tao atu i le tamai potu lea faamolemole ieu. Ua e vaai oe i le taimi ua valaau le Atua e faaaoga oe. La le faaaoga oe te Haleluia, e te alu e ave le feau. O le feau le e te alu ma oe, o le faauuga. Oka se ke leo lenei mea. A la e nofonofo Aisai. Aisea? O le tagata o le Atua ua faatonu lana aoao, ua faatonu lana, lana aoao fesoasoani, ua faatonu lana tiakono alu e. Ae le o laku o inupia mai, ae laku e inupia ai o a. Ala ku ar tiakono e ave le feau ae la tu ala le fa ae pa loa ma le mea sole. La mea sole. Doli. I o le aso fanau o si ou afine. I o le taimi o le faa o le mea foi lea si ou afine ua maua lona faauuga le tole. I le faiga e Sumaia, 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 le ngai la koe ave le feau, ala le wai o ngā mai ai o. Te atu la e talatalanoa la le o la le kalakalanoa i isi mea o le ekalesia la le e le o se kalanoa faaele le faasamasamagoa o la e kalanoa o la e fai kala o le isi tiakono e alu atu loa foi oka e alu atu loa ala mu loa lau a lea na e alu o la i ai le manuia o le Atua ia te oe o le feau a le Atua la e te alu ma oe a lea ua alu atu fai le mea e te loto i ai ou te loto ta te loto i ai ae tuu le mea e finagalo ai le Atua. Amene. Ua e tuua lou aiga, ua e tuua lou fale, ua e tuua le mea o e alaala ai. Ua e aumau, haleluia, faatasi ma tagata o le Atua ma le Ekalesia a le Atua. O fea o i ai oe? Fea o i ai au? O le a sau mea o fai? Praise God. Lea ua tatou oo mai lenei i le tatou tusi lea, lea tatou te faasolo mai ai ia Elisaia ma Eli. Mo ia Elisaia le perofeta. La lea ua auina ma le loto o le tagata o le Atua, alu o le tagata ua faamoemoe i ai. E se le manaia. Alu loa le tamaitiiti o le tama. Gagala kua kau aku i o valaau i o le aualii la, sau loa ma le taitai au, ma sau ma tu ma le taitai au, le tele taitai au la i o. Ana sau a o ye, o ye ula o fa ma ta me mawhai ta me ia tua ili sina. Hallelujah, ta te fia talanoa ia te oe. Ia, ia le se me te pole ai. E se le mana ia uiga o le tamaitiiti, o le atalii o Nimesi. E tamaitiiti lea. Ioe, mai loa le, le, le tagata o, ia, ieu, le tele ni tātala. Ua ou sau e faauu ia te oe e fai ma tupu. O le feau mai le Atua. Ua ou sau e faauu. Mataulia la e fia faalogo tagata i se siufofoga o le Atua. Po so o se mea e tau ai o le upu ma e ava tagata. E migao tagata. Ua valaau nei le tamaloa o Ieu. Aleluia. Iā Ieu, na ou sau. O le feau mai le Atua, o le a fai oe ma tupu iā Isaraelu. Na ou sau e faauu ia te oe, uu lo ma le fagua. Uu lo ma le fagua, ka malo. Liligi loa. Haleluia. Ua e silafia mea uma i le va o Aʻapo ma Iesapela. Haleluia, ua uma ona folafola e le Atua, ou te iloa lena ia te oe. Ua e malamalama lelei i mea uma leaga o lou fitafita oe o le taitaiau i taimi o Aʻapo. Le oo mai ia i le taimi nei, ua e silafia upu a le Atua na fai ia Aʻapo i le mea na faaleaga ai Napota ma mea uma na fai, na fai e le fafine, o a mea uma ua e iloa, O le manaoga o le Atua e le toe i ai se faamoemoe ola. Haleluia, oi le aiga o Aapo, e ave ese atoa le aiga o Aapo. Haleluia. Na na uma na e toatuli ia si toeaina o la e toatuli si toeaina o Ieu. E te ia e Ieu ua leai se a. E te i ane Ieu ua leai se tagata o la e toatuli ia Ieu ma moʻini ona mata. Na na uma o le faauuga to ma le ma le faitoa tamaloa emo loa. Alu i le atoa leaga o le tala a Isa a, a Elisa ia, aua ne i e nofo ai na na uma e sau loa, faavave mai aua ne i e toe tu ai. Faalogo i tala a tagata, la e fai tala ia le fai e oo mai le taimi nei. O a mea a le la, mea faavalevalea na vai la e vaai atu o le tele lea o tala ia e fai ia ia tatou. Ioe, aemaise lea o le te faalogo mai o tala ia i isi tagata. Haleluia, i le taimi na amata ai ona talaatu e talai, talaatu e, e momoli le feau, lea ua oo ina oo mai i lenei tulaga. Haleluia. Na tatala'i mai ia 90 ma le Haleluia, le taimi ana amata ai ona ou foi mai Samoa, sa ou tala'i loa i le 95. 95, 2005, 2015, ia lea ua 2020, a e sole. Ua oo atu ma le 30 alakalaka le 40 tausaga. Sole. Ia le alii. Tele o tala e fai ia ita, tele, ae a, ta te le pē ai. E atili ai ona ta mumu, e atili ai ona tupu lo ta loto. O lau lui ia te oe. Lau lui ia te oe le ke faalogologo mai, o lau lui ia te oe le ke, e ke fokuai mai, lau lui ia te oe le ke i ai totonu o le, o le taamiliga lea o savili ma au malolosi. Haleluia, o le tofotofoga. O le mea lena e tau o le tofotofoina o lo tatou faatuatua. Fai mai le Atua, ia e iloa le ala na ou taitaia mai ai oe. Mose, ia e iloa le ala na ou taitaia mai ai outou. Teuteronomi mataupu e 8 fuaiupu e 2. Ia e manatua le ala na ou taitaia mai, na ou faatigaina, na ou faatigaina outou ma tofotofo ia te outou. Po o fea outou loto. Ke iloa e saili mai le Atua i lou loto tele. I lou loto po o fea o i ai. Haleluia. Au ke popole. Ke popole i kalaga e le sau le kala papā i ma, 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 ma lepe lou loko. No, e tau te faalogoina le tiga ae a. Leaga o le Atua na valaau ia te oe, valaau ia te au. Tupu le tama ua tea ma le susu. Ua alofagia o ia e le Atua atoa ma tagata. Haleluia. O lou faamalosi ma lou faamalosi ma lo ta faamalosi. Haleluia. E fai ai oe, haleluia, ma mea fiafia i tonu o lou aiga. E amata i lou aiga. Ioe, talaiga lea, ki ngā oka le mea feako fai ai. E oo foi au lou aiga sa le fiafia. Haleluia. Praise God. Aia, taimi nei e ese a faamanuiaga a le Atua. Ese le agalelei o le Atua. O le aso o se mea e tupu le aiga, haleluia, o lo o i ai le agalelei o le Atua, sii atu le aiga, sii atu le auuso, sii atu lou aiga i luma o le Atua. Ina ia i ai le agalelei. Fai mea lelei, aua tatou te fai mea leaga, aua le fai mai faalavelave a tatou alo e mea na ua pe ai le kulipi a le isi tagata. E alualu ae aleluia, e salisali lana salamo, ae ka'u mai le faalavelave, ae alo. Haleluia, ae faamisi. Aua e te alo ese o oe o le tagata la e faatalitali mai lou aiga se i vaai. A ke leai se mea ke popole ai. Haleluia. Fai lou aiga, amata i lou aiga. Ke iloa le aiga o Iesu, o le igoigo ia uso Iesu iā Iesu. O le igoigo ia uso Iesu iā Iesu. O le igoigo ia o ka, o le akalii o Kavika, o le fanau a Kavika, na amata fai mai Kavika o au uso, o le aiga i ai fanau a tuafafine o Tavita fa. E omai mea e le o i ai le mafaufau o Tavita, mai Tavita fasioki le tagata lea. Fasioki tagata ia le fai upu mai ia oe. Tagata lea omai fai mea leaga e fai mai Tavita, shh. So ia, outou ngā whanau o lou tuafafine se outou ke soo se le aiga o le tou tama le tou tou amio leaga. O lou lava gaau la e sau e fasioki au. La e fai mea leaga mai ia te au. Vai le tautala le tagata. O lona aiga vai a maka le aualii la e faapea a le ua fai atu loa Kavika. O lou a gaau le ua sau e fasioki au o lou tino. Ia o upu na, upu na a le Tusi Paia. La la ua iloa o latou foi isi tagata le faaleaga mai i ai. A, aia. Viia le Alii. Alu lava le tagata amio leaga ia i le mea e alu agai, ave i ai e le Atua ma faasala e le Atua, a o oe, Iesu ma ona uso, mataupu e fitu o le tusi a Ioane, na e talatalanoa ai le aualii na mataupu e amata mai ai i le fuaiupu e 2, 3, 4, 5, ioe, e fai ai tala a le aualii na ia Iesu. Leaga o oe o le tagata la ua lauiloa, e tatau ona e alu la e faalauiloa oe o le tagata e fia faapea i se mataupu e le tau fia faailoa atu faai tagata. Tagata e manao e faalauiloa atu ia alu i le taimi nei lea la ua tumu mai tagata i Ierusalema. Fai mai ia Iesu, leai ou te le alu. Leaga e tatau ona iloa oe e tagata. O le tala lea a le Tusi Paia mai, o ona uso foi sa le talitonu iā Iesu. Ma ia alu Iesu e tau fetuli le auvaega ia sue mai. E o e sue mai Iesu, sa le, e Iesu, la le sue mai oe lou, la le sue lau tama ma lou kinā, lou kinā ma ou uso ma ou tuafafine mai leai sou tinā. Leai ni au uso e leai ni au tuafafine, a o le faia le mea finagalo i le Atua. Leaga o lou kinā lena. O usoga, e le o popole atu le aualii ia le fai mai tala. Le foi ua tau fetuli mai, so le fia poto le tamaiti, o le fia poto le tagata la. Se, alo. Ae te iloa le matautia, fai atu o lou aiga e moomia e te galue ai. Te iloa le tala ia Iakopo, le tusi a, le tusi a Iakopo. James, Iakopo, le aposetolo o Iakopo, o le uso o Iesu. A o le ala na tala la e fai, e ao ona tofotofoina lo tatou faatuatua. O le mea e fiafia ma olioli ai pe a tofotofoina lo tatou faatuatua. Le tautala laga tofutofu foi i le faatuatua o Iesu, a o le ua tupu ai le onosai. Tautala mai Iakopo ua afio Iesu i le lagi. Tautala mai Iuta lona uso, la i le tusi a Iuta soo ma le tusi a Faaaliga. O le uso foi o Iesu. Le a le mea aisea manuia o latou loto. O le a le tigana o latou lafo, o le a le upu na latou tau ia Iesu ma le a, ma le a, ma le a. Aia. Haleluia. Lea ua toe o e molimau le lelei. Faapena foi oe i lou aiga. Po o ai lava sa e saunia e le Atua, pau le mea o lou fai mea lelei. Viia le Atua, ina ia i ai le agalelei o le Atua. Haleluia i mea uma tatou te faia. Praise God. Samoa lou atunuu, le aiga o le faatuatua, le aiga o Keriso. Savali mai, o le a le mea le, o fea galu i ai le mea valea la le, o a foi, o fea galu i ai? Ae fai mai tamaloa o Ieu, tou te iloa lava le tagata ma lana ia galuega e fai. E leai se mea tou te fesili mai po o le a fea galu i ai. Ua outou iloa o le soo o le auperofeta, o le feau na sau ai. Ua outou iloa foi le galuega, le tusa o le uiga lena. Gogofo le aualii, a la ua fai mai, ua talie. Sau ma le la faavasivasi, ioe. A la e vaai atu a la e sau tamaloa, hale le tama. O le feau a le ua teitei. Na sau aumai ia te au le feau mai le Atua, ua valaau le Atua o le a fai au ma tupu ia Isaraelu. Ua iva le laga, vai le taufekuli, e vai le taufailaga, Kui o lakou ofu faafitafita. Yes! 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 Ioe sole. O le a foi le mea ua toe oso ai? Na na tau atu a kui ma le ofu. Ili pu faas, ili a latou pu. Aumai e u le mea maualuga le afaapafa'i maualuga na. Ae valaau ua fai eu ma tupu iā Isaraelu. Ua fai eu ma tupu iā. Le aso o mea iti, aua e te inoino i le aso o mea iti. Vaavaai atu i se tagata faaletaua la le na sau ma le feau ae a, o le feau ua sui ai le tupu o Isaraelu ma mea uma iā Isaraelu. Haleluia, le feau ua aveese. Haleluia, e le Atua le aiga mai iā Aapo. Haili pu a. Se le manaia o lou iloa i lou taimi, lou iloa le agai mai o le Atua i lou taimi ma o tatou taimi e faamanuia mai ai le Atua. Haleluia ia te oe. Ua tulai mai fai ma tupu. Oso le tamaloa i lana solofalaga kariota mulimuli tagata ua o aga Isaraelu. Isaraelu la e avatu i ai Ioramo, o le tupu na o Isaraelu. O le atalii o Aapo. O i ina i Isaraelu la i ai le fale la i ai ia Iesapela. La e avatu e tau togafiti ai Manua na sau i tau ma Peniata, Manua ai. Lau toe o Peniata i Suria, a lele ua avatu agai o Isaraelu. Ua o ese le autau ma tonu o Ramota Kiriata. Aia. Haleluia. Ae agai atu i o Isaraelu. Ua agai e muamua atu i eu ma le autau. E vaai mai le tagata lea i luga o le fale vaai. O le autau la e omai. O la i ai tagata la e omai, tuli se isi e ae tuli atu. Pe tou te omai ma le filemu, fa mai eu, ua le pupula mai au maka ia te au, vaai koe i. Fa mai la na alu atu a la ua le toe foi mai la le ua tuli le isi. Ala atu o le mea tasi la le foi ua ua alu i tua i le mea lea omai le autau. Faanofoa lau ka lau as lau lau kariota. Sauni le kariota. Na le ua alu atu. Na le ua alu atu. Latalata atu ae vaai atu. O ieu. Ieu. E filemu ea, fai mai le tala, fai mai le tala a le tagata o Ieu. E file, pe filemu ea mea ua faia e lou tinā amio leaga, faamaligi toto. Ua aumai feau mai le Atua o le taimi nei e oti ai le aiga uma. Tino ma le tamaloa lou loa. Seia e le tamaloa, e le tamaloa tau le, le au. Fa mai le tala ua, ua, ua lolo'u tau e le tagata. Ioe. Lolo'u ua matua ova le malosi ma kalu e fuafua i le kiki lavea. Pe a fana, pe a fai le fana atu a i oso loa, soso mai tua. Ma kaulia e fuafua le malosi o le ai a le au lea ma le goto o le au i le malosi o lau meme. Nga, nga tuu a lo'u le au e tu ia i le papatua ati i le fatu. Aleluia. Hale, se le manaia o le tagata e faalogo i le upu a le Atua, a fa mai a fasioki, fasioki a. Ae fa mai ia e fekuʻu, fekuʻu a. A fa mai ia o le a le mea o i ai. Amene. Faalogo i le upu a le Atua. Na le ua oti la le ua liliu ma le tagata o Asaia. Asaia lea na sau e feiloai ma lea e feoai ma lana tama lea o, o Ioramo, o le tupu o Iuta, o le tupu lea o Isaraelu ua oti. A o le tupu o Iuta, la le ua oso i lana, la le foi ua liliu lana kariota ae lo'u i le atoa. Fai atu i ai Apo, fasi ia oti le tagata la i luga o le kariota. Fasi ia ia oti. Pu'e mai fasi oti e tagata. fasioti atoa e tagata tagata ia. Ua oo i le fale ae vaai mai Iesapela sole le mea matautia. Valaau mai Iesapela, tou te le iloa outou tagata na taumafai fasioti o la e talanoa i tupu o lakou. Amene. I tupu o Isaraelu, ae le o ni tupu ia faauuina e le Atua. Tou vaai i le tagata sa fai mea leaga e taumafai fasioti lona, lona matai, na, fasi, na oo ia te ia. Fai mai e kou ke au ia ke au, pe kou ke au le fafine ngā, a kou au ia ke au kongi mai lalo. O fetalai ai le Atua ua kaugaoki. Oka, kulioso age ao le toatolu lena, saisai pe toalua la, saisai, ae kongi mai i lalo. Pisi pisia solo. Le faiai ma le koko ua pisi solo pa i lalo ae fiki. Tusa ma le afioga a le Atua. E le manumanu le Atua ia te oe, o le Atua na faia oe ma fai au. Ta te foi atu i le Atua, o le feau lea le molimoli mai. Hallelujah, praise God. O le feau lea le molimoli mai, ina ia i ai le migao, i ai le ava o i tatou. O Iesu, o ia o le ala, o le upu moni ma le ola. Ua taunuu le feau na fai iā Elia, Faauu Ieu a faauu Asaeli, faauu Ieu. Haleluia, Asaeli mo Suria, Ieu mo Isaraelu. Viia le Atua. Mea uma na tau mai e faaleaogaina le aiga o Aapo, lele ua tusi atu Ieu le mea la e i o i Samaria, le mea la e nonofo e ese a Isaraelu. Ese Ramota Kiliata, ese Samaria, o la e nonofo ai le fanau e 70 a Saulo. Na e tausi ai, tusi eu. Haleluia. Ia outou sauni mai, haleluia, ma, ma atalii o lotou alii, e faasagatau mai ia te au, a ua maua e tagata na le tala ua oti Iesapela, oti ma Iorama, e faasagatau mai ia te au, ina ia laveai i tai, a o le upu mai le Atua e tatau ona oti ia, ae toe foi mai le tali o le tusi. Ieu, ieu e leai o le mea ua e faia o le tatou uma lava lena. O le mea ua e fetalai ai. Pau, oo taeao i le taeao ua tou mai ma ulu o tagata na. Ia oo taeao i le taeao, ua outou omai ma ulu o atalii na o Saulo. E le i alo, na le lou atu lava o tagata latou ia fai loa ma le fasioki loa ma le tagata ia e ae a ua latou iloa ua faaaupegaina e le Atua lana auauna iā Ieu auā taimi faapea. Amene. Viia le Alii, Samoa lou atunuu. Le valaau a le Atua ia te oe, le valaau ia te au, le valaau ia te i tatou. E ao ona tatou faataunuuina i le mea e finagalo i ai le Atua. Mea uma lava e oo i le aiga o Paala ma auauna a Paala ma mea uma, oo le taimi ina ua tapena ai e ue fufulu ese ma ave ese le igoa o Pa, o le igoa o le tamaloa Apo i luga o le fogaele, fai mai i tamaloa o Ieu, o le a fai lau taulaga iā Paala. Ia i ai uma tagata uma ia le fale tele lena lea ua oo i ai. Ia i ai tagata uma. A lea ua tapena i e ua fasioti uma ia tagata. E fasioti uma i tagata o e tapuai ma ifo ia Paala e ifo i tupua. Ua oo i le taimi e feoti ai. Afai o e ola i fa, ke ifo i tupua, Le a le uiga o le tala fiu ou te alu i lotu i aso uma, ioe e te alu i le lotu i aso uma. Haleluia, ae te le o alu iā Iesu a e te alu i le lotu. A e foi mai na o faitatala ma le tautala ma le faifai mea leaga, e le se ata lena o Keriso, o le ata lena o le lotu. Haleluia, o le ata lena o le lotu e te alu i ai. A o le ata o Iesu, o le ata o le filemu, ua e vaai iā, i le au mesa o Moselemi ma i latou uma, e ese a Iesu o le filemu, ese i latou e moomia e tau tagata, e moomia e fasioti tagata e taui ma sui. A lea ua omai le au Moselemi faitau le Tusi Paia, ua Alofa i le lua te tuaoi. Fafaga i e matitiva. Haleluia. Faasoa manuia o le Atua. Ae a? O Iesu o le olataga. O Iesu o lou faaola. O Iesu o le Alii o le ola. O Iesu o le Alii o le leleiga. Haleluia. O ia o le Alii o le filemu. O a'u nei o le areto o le ola. O a'u nei o le toetū ma le ola. O a'u nei, haleluia, o le malamalama o le lalolagi. O a'u nei o le faitotoa o mamoe. O a'u o le leoleo mamoe lelei. O a'u o le vine moni o la outou. O Iesu lea. O mea uma e tutupu mai i totonu o le afioga, haleluia, o le tagata igoa ia Iesu Keriso, o le lelei, lelei, agalofa, haleluia, filemu, pei ona fetalai ane, amuia e faatupu le filemu, taua i latou o fanau a le Atua. Amuia e fia ai ma fia inu le amiotonu e maoona i latou. Amuia e loto maualalo e o latou le Malo o le lagi. Amuia e loto mamā latou te iloa atu le Atua. Samoa lo'u atunuu faalogologo i lenei tala. Faalogologo i lenei feau ua momoli mai. O le ata o le tagata ua tu i le faauuga. Haleluia. Lele ua faataunuu le ata. Fa mai o se e sao i le pelu a Asaeli, fasioti e Ieu. O se sao i le pelu a Ieu, e fasioti e Elisaia. Faataunuu le upu a le Atua. Na valaau ai iā Elia lana auauna. Ua malaga mai Elia ma Elisaia. Ua toesea i laua ma la valavala i luga o le vai o le Ioritana i luga o le faauuga a le Atua. O le ata o le faauuga a le Atua. Haleluia. O le ata o Iesu Keriso ua afio ae i le lagi. Palasi mai lona ofu o le ata o le mana o le Agaga Paia. Ua tago i ai le tagata o Elisaia ma tā le vai. Ua matala le vai ua tete'i soo o le auperofeta. A ua ia te ia le mana mai le lagi, o le ata o le tagata o Peteru ma le au aposetolo e pei o la Keriso faatali i Ierusalema. Se i maua e outou le mana. Mai tala a Luka i le mataupu e 24 o lona fuaiupu e 49. E ao ona outou nonofo i Ierusalema se i faaofuina outou. Se i maua e outou le mana. Haleluia. O le mea na folafolaina e le Atua. O le nuu e tafe ai le suasusu ma le se i maua e outou le Agaga Paia. Haleluia. Ae nonofo i Ierusalema. Viia le Alii. Lele ua tago atu le lima o le tagata o Peteru i lana lauga, i lana lauga faaminisita i lea aso. 3,000 tagata ua liliu. A ua mavae atu laulaufaiva afi na faaofuina ai i latou. Hallelujah. The carrier of the fire and the fire of Holy Spirit. The presence of God. O le afi o le Agaga Paia ma le mamalu o le Atua ua faaofuina ai le, le tagata o le Atua lele ua lauga le Petero, le tagata valea. E lauga atu ae fai mai i latou, ua latou iloa o tagata valea ma le lē aoaoina, e le i o i ni aoga. Aua e te manatu faatauvaa i le aso o mea iti. Haleluia, aua e te manatu faatauvaa i le tagata lena ua alu atu ia te oe ma le feau. Ua oo mai le taimi e te tulai ai, ou te tulai ai, ave le feau o le talalelei. Tatou vaaia ua tutupu mea uma. Haleluia, ua i faitotoa le afio mai o le Alii. Ta tatalo. Tatou tatalo lenei talo. Faafetai Tama i lau upu. Faafetai lou faamanatu mai. Ai inu i lenei afiafi. Tumau mai lau faauuga. Ou te faapea atu ma lou loto maualalo, o au le tagata agasala. Afio mai ma e afio tupu i lou loto. Taitai au i lou aao, ina ia iu atu mea uma i lou viiga. Haleluia, ta faatasi ma oe i taimi uma. Faafetai, faafetai, faafetai lau faamagaloga. Faafetai le leleiga, faafetai le togiola. Ona o oe Iesu. Faamanuia ou tagata mai lenei vaega o le afiafi. Faamanuia le agai atu o lau upu, o fea le mea e auina atu ai e le Agaga Paia, le ulufafo ma le ulufale, le itu taumatau ma le itu tauagavale. Faamanuia ou tagata ona o Iesu. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe lou aiga. Haleluia. Sauni mo faiga tofaga lenei afiafi, mau sau faiga malologa ma le fiafia. Lau auauna e tautua ia te oe ma le loto faamaualalo ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.